Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei. I teie taime, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Parea i Huahine nei. Tei mua vau i te hōʻē tāmuta fare, taureʻareʻa ʻāpī roa teie, ʻo tē haʻamau atoʻa mai i tāna taiete i Huahine nei, nō te pae nō te paturaʻa i te hōʻē fare. Tā tātou ia e uiui ra i tōna mau manaʻo. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? Tōʻu iʻoa ʻo Riodel Cal. Cal, ʻua haʻamau atoʻa mai ʻoe i tā ʻoe taiete, ʻo vai te iʻoa o teie taiete tāʻu? ʻO tāʻu taiete ʻo Mataʻireʻa Construction. E aha te matahiti ʻoe i haʻamau mai? Haʻamau ia mai nāʻu te matahiti 2013. E aha te tumu ʻoe manaʻo e haʻamau atoʻa i te tahi taiete, ʻua hāmani mai hoʻi ʻoe i te fare nā mua atu? ʻĒ, ʻua hāmani mai vau te fare nā mua atu, nā tōʻu mau taiete. ʻO ʻoe paʻi ia te rave ʻohipa i te reira mau taime? Voilà, e rave ʻohipa, e parauhia nei tāmuta, ā? ʻO vai te tahi ia fare tā ʻoe i hāmani aʻe nei, nā muri paʻi ia te reira mau taiete paʻi ia te reira mau taime? Mea rahi hoʻi te taiete, terā hoʻi ia GT Ima, te Kūrio, rau hau atu paʻi ʻo taiete. I muri mai i te reira mau taime paʻi ʻia rave mai ʻoe, ʻua roaʻa mai te tahi ʻite ia ʻoe nō te hāmaniraʻa i te fare. I muri mai, ʻua manaʻo ʻoe e haʻamau roa i tā ʻoe taiete. E i teie mahana, tē patu atoʻa nei ʻoe i te tahi mau fare, e aha teie mau fare tā ʻoe e hāmani ra? Te fare tā mātou e hāmani nei, e fare OPH, e parauhia nei. E aha ia te matahiti ʻoe i hāmani mai ai te reira mau fare? Te matahiti haʻamata ra mai mātou te OPH, e matahiti 2016. Tae mai teie mahana, mai te reira matahiti 2016, e hia ia rahiraʻa fare OPH tā ʻoe i hāmani mai? Mai te matahiti 2016, e te matahiti 2019, te 13 ra o te fare OPH i Huahine. E ora ia e maha ia matahiti teie nei? Ā, tē haere ra te maha o te matahiti. Teie nei, nō te hōʻē paʻi ia fare OPH, ā? E aha te faito, faito rarahi? Ā, te faito, tē vai ra hoʻi te parauhia nei F3, e piti ia piha, ā? Te F4, e toru ia piha. Te F5, e maha ia piha. Tāmata tāua e hiʻo riʻi i te parau paʻi nō te mātete, ā? Parau rahi paʻi atu, ia te mātete. E ʻere ia ʻoe nā, tē haere atu paʻi nō te, ʻia roaʻa mai paʻi te reira mātete ʻohipa, mea rahi ʻoutou te haereraʻa? Ā, mātou te haereraʻa, te pāhono te mātete, e 18 mātou. Nei raro mataʻi ia. ʻUa ravehia te tahi mau tītiʻaraʻa i roto ia ʻoutou? Nā te OPH hoʻi te reira tītiʻaraʻa. Teie nei, tō terā tītiʻaraʻa terā 18. E ono noa i tāpeʻahia mai. ʻO tō mai nei ʻoe roto? E ō mai nei ʻoe roto terā e ono. Nehenehe e parau e ʻoaʻoa ia, nō te mea ʻua roaʻa mai te reira atoʻa mātete ia ʻoe? Ā, e ia, ʻoaʻoa roa ia. E roaʻa paʻi te ʻohipa a te taʻata atoʻa. Ā? Nō te tautururaʻa hoʻi te ʻutuāfare. Teie nei ia, Cal. Matararaʻa mai te reira mau mātete, tae mai i teie mahana, mai tā ʻoe faʻahiti atu ra, ʻua ʻahuru tiʻahapa teie nei ia te fare tā ʻoe i hāmani mai. Teie nei, e ʻo ʻoe anaʻe, te au hoʻi ia ʻoe e te hepu atoʻa mai te tahi mau rave ʻohipa, e hia ia mau rave ʻohipa tā ʻoe e te hepu? Teie taime mātou, 11 te rave ʻohipa tāʻu. E toru fare tē hāmanihia ra teie nei, ā. Terā 11 rave ʻohipa, nei toru fare. I muri noa mai ia tāua, ʻua haʻamatahia mai ia i te patu i teie mau pou, ā, nō te hāmaniraʻa paʻi ia i teie fare nei, teie mau pou, nō āfea e tītōraʻahia? Teie mau pou, nō ananahi noa nei e tītōraʻahia. E te parau rave ʻohipa nō ʻō nei noa ia, i Parea nei? Ā, e maha nō Parea, e piti nō Faʻaʻī. ʻUa riro atoʻa te reira e tautururaʻa i te mau taureʻareʻa e pārahi nei hoʻi paʻi i Parea nei, ā? E mai te peu e haere ʻoe i te tahi atu mataʻeinaʻa, e rave hoʻi ʻoe te taureʻareʻa nō te reira mataʻeinaʻa, ā? Teie nei, mai te taime i hāmanihia ai, ā? Haʻamata ai ʻoutou i te hāmani, e haere roa atu ai i niʻa iho i te taime nō te tāpunuraʻa, e hia ia hepetoma? Nō tītōraʻa mai te pou, e taiʻo e tītōraʻa o te pou e tāpunu, hōʻē hepetoma. Oti. Hōʻē hepetoma oti te tāpunu? Oti tāpunu. E, mai te reira taime, nō te hōʻē fare, ā? Haere i ʻōna e hia hepetoma, ʻua oti nehenehe roa, e nehenehe tāviri, haere atu i te rima o te reira fatu fare. Hōʻē fare, nō māmā, e hōʻē fare, e toru hepetoma, ʻua oti terā fare. Faʻanahoraʻa terā ia te OPH. E hou nei ʻoe i te toru hepetoma, pénalité ʻōna ia ʻoe. E te reira e faufaʻa e tāpeʻa toru hepetoma, clé en main terā fare. ʻIa hau atu? ʻIa hau atu. ʻO ia te pau. ʻO ia te pau. Teie nei ia, terā paʻi ia mau taime i au anaʻe ia, mea nāhea te reira faʻaauraʻa? ʻAita rātou e hiʻo mai te reira vāhi? Te mahana e ua, ʻaita rātou e hiʻo mai tēnā vāhi. ʻUa ora nei rātou ia ʻoe toru hepetoma, e faʻaoti terā fare toru hepetoma, e faʻaoti hoʻi ia ʻoe toru hepetoma. E mai te peu faʻaea ʻoutou e piti mahana e ua noa i te hoa paʻi nehenehe roa i te ʻohipa, nāhea i ʻoe i muri mai? ʻIa nehenehe hoa paʻi terā fare i oti i te toru hepetoma. E faʻaea mātou tua mea, tua tāpapa terā piti mahana mātou te faʻaearaʻa. Teie nei tūraʻi ʻahu ia te hora. ʻAore mātou faʻaoti hora 4, haere mātou hora 6, hora hau paʻi ia terā. Hōʻē noa e rāveʻa nō terā paʻi terā piti mahana, pau. E aha ia te huru te parau nō te faʻaauraʻa o ʻoe, tā ʻoe paʻi ia taiete, e OPH, mea nāhea ia te faʻaauraʻa? Te faʻaauraʻa ia te OPH, mea nā ʻō paʻi te faʻanahoraʻa, teie nei. Oti nei te tāpunu, topa mai te 50%. E oti nei te piti, e oti nei te fare, topa ʻahu mai te 50%. 100% paʻi ia, e nā reira paʻi te faʻanahoraʻa ia te OPH. Terā ia tā ʻoutou faʻaauraʻa, ā? Te auraʻa mea taʻafa, ā? ʻIa oti nei te fare ʻia tāpunu anaʻe ia, haere mai te 50% taʻafaraʻa, e ʻia oti nehenehe roa ra, i reira rātou ʻaufau mai e te taʻatoʻaraʻa, ā? Teie nei, Carl, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, nō tō tāua fenua i Huahine nei, nō niʻa iho hoʻi paʻi te parau nō te paturaʻa i te hōʻē ʻutuāfare? E, te manaʻo, ʻia patu nei hoʻi ʻoe hōʻē fare, e faufaʻa paʻi patu nei tātou hōʻē fare, e faufaʻa paʻi tātou rave maitaʻi i terā fare, ā, nō tātou ā, nō feiā hāmani, ā, ʻia paʻi tātou i roaʻahia te parau, ā. Terā noa. ʻAita ʻoe i fifi aʻe nei i roto i te ʻōmuaraʻa mai tā ʻoe hāmaniraʻa fare, ʻaita ʻoe i haʻafifi aʻe nei e te OPH, e terā vāhi ʻaita i nehenehe maitaʻi, ʻaita terā vāhi i hāmani maitaʻihia, tā ʻoe mau fare hāmani mai nei, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te otiraʻa, ʻaita ʻoe i haʻafifi aʻe nei? E, ʻaita, mai te matahiti 2016 te haʻamataraʻa mai mātou, ʻaita mātou i haʻafifi aʻe nei te OPH, nō te mahana taime hiʻopoʻaraʻa. Te auraʻa, nehenehe parau ā, rave maitaʻi hoʻi ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa e tae roa atu i te otiraʻa o te hōʻē fare, ā? Teie nei, ʻua haere hoʻi mātou i niʻa i tā rātou faʻanahoraʻa. Mea se rave nei ʻoe i te fare, e faufaʻa haere i niʻa i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻIa parau nei rātou e terā tā ʻoe tuʻu, tuʻu hoʻi ʻoe terā, e ʻeiaha ʻoe tuʻu ʻohipa ʻē. Tē vai ra te tahi mau manaʻo nō ʻoe e pūʻohu ai te ʻāparauraʻa nā tāua? ʻAita ia. Terā hoʻi, ʻaitoito hoʻi mau feiā, terā mau taiete ʻāpī, ā, mai iā mātou. Mātou mau feiā ʻāpī mātou. E mea rahi te feiā ʻāpī i ʻō nei, ā, Huahine tāʻu i ʻite ra, haʻamau hoʻi paʻi tā rātou taiete, ā. E te pēhara hau rave te ʻohipa nā te parau patron, te parauhia nei patron, ā. Teie nei ʻo ʻoe noa hoʻi te patron teie nei. E tā ʻoe parau rave ʻohipa. Nā noa ia te manaʻo. ʻO te tautururaʻa i te tahi pae, feiā ʻāpī, e pēneiaʻe tē vai ra terā ʻite i roto ia rātou nō te paturaʻa i te hōʻē ʻutuāfare, e aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe ia rātou? E te faufaʻa faʻaitoito ʻoe ia, faʻaitoito, haʻamau mai tā ʻoutou taiete, ā? ʻAita hoʻi e rave, teie nei fifi atoʻa te ʻohipa te mau taime, ʻaita e rave, faufaʻa haʻamau tā ʻoe taiete, roaʻa mai tā ʻoe ʻohipa, ā? Ok, māuruuru maitaʻi Carl i te mau manaʻo terā, hoa here mā, te mau manaʻo e faʻahitihia mai ra i teie taureʻareʻa ʻāpī roa e tāmuta, ʻua hāmani mai te mau fare, e mai tāna hoʻi e faʻahiti ihora, ʻaita hoʻi mau faʻahaparaʻa i tae mai iāna, i roto paʻi ia teie pū OPH, te auraʻa ra, tē rave maitaʻi ra ʻōna i tāna ʻohipa e tae roa atu i te hopeʻa. E maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana. Māuruuru maitaʻi.